Kadek kan? Yes, chef. Awalnya saya senang dengan attitude kamu, kayaknya positif, ceria, energetik. Tapi lama-lama kamu annoying. Kami belum selesai ngomong apa, kamu balas terus. Di sini bukan saya yang gila, tahu? Saya bingung dengan rasa itu, ternyata Chef Arnold juga bingung. Tapi kamu muter aja terus membela diri. Kamu dengerin dulu apa kita bilang. Saya tidak gila. Memang benar, kami bingung campuran kamu punya sambal kucing dengan spicy tomato sauce dalam bowl itu. Ternyata kamu sudah mengaduk kangkungnya dengan sambal kucing, terus tertutup dengan spicy tomato sauce. Tapi kamu muter, jawab terus. Kenapa sih balik lagi ke MasterChef? Bukannya tidur aja di rumah. I'm not a quitter. I'm not gonna give up. Well, you're not gonna give up, but you're annoying. I'm trying not to, chef. And I'm willing to learn, chef. Well, learn to shut up dulu. Dengarkan, cerna, baru buka mulut. Yes, chef. Maju depanmu. Kamu beruntung ya. It tastes good. Rasa yang bikin kamu selamat. Kalau nggak kamu malu besar 2 kali coba, kamu pulang 2 kali. Saya ini kasih apron bukan karena saya kasihan sama kamu nyoba 2 kali. Bukan. Tapi saya percaya ada yang bisa dikorek dari dalam diri kamu asal kamu dengar dulu. Jangan bikin saya menyesal kasih kamu apron ini. Oke? Cook. Masak yang benar. Thank you so much, chef. Thank you, chef. Thank you, chef. Sini, pegang lagi. Aku di situ sangat yang down sekali, aku yang sangat bingung gitu, yang takut juga, takut di sana, aku takut keluar gitu dari galeri MasterChef karena aku nggak mau itu. Coba, kamu ada apa di tangan? Lengkuas. Kalau saya makan itu tadi, gimana? Gak baik, Chef. Yang saya lihat hanya piringnya aja yang benar. Saya melihat setiap orang yang melakukan kesalahan, begitu diberitahu, pasti senyum. Saya nggak suka itu. Kamu kalau nggak bisa ngegulung nasi, bentukannya jadi seperti itu, mendingan buka apron aja sekarang. Kalau attitude kalian tidak benar, jangan di sini. Nggak nemu blender, marah-marah. Kamu pikir saya nggak dengar? Kamu ngomong apaan? Kamu ngomong apa? Kamu ngomong. Kamu pikir saya nggak dengar? Siapa yang kamu di sini? Gak ada, Chef. Cuma pelampiasan aja. Pelampiasan kenapa? Kesel karena nggak bisa masak. Diri kamu aja sendiri. Hati-hati mulut kamu ya. Hey, every little detail things semua masuk ke saya. Mau percaya mau nggak? Sana balik sana. Sini kamu. Kamu bisa masak? Bisa. Bisa masak? Kamu tukang apa? Nasi goreng, chef. Laku? Laku, chef. Artinya enak? Dari pertama saya bilang masak nasi goreng, kenapa nggak masak nasi goreng? Saya udah bilang berapa kali, kalau kamu bisa dan jago masak sesuatu, masak itu. Nasi goreng kecombrang apa susahnya sih? Kalau ini sekarang langsung kamu pulang gimana? Sok kamu punya skill mau disimpan-simpan buat terakhir. Ini tantangan yang paling tepat untuk mengeluarkan kelebihan kamu masak nasi goreng. Rempah Indonesia. Kamu mau nasi goreng kecombrang, kamu mau nasi goreng pandan, apa segala macam bisa. Pakai otaknya kalau masak. Ya, chef.
itu aku nggak tahu apa yang dia buat. Kamu semakin sering buka mulut, semakin dongkol saya dengar, atau enggak? Kamu semakin buka mulut, artinya kamu semakin menjelaskan kebodohan kamu menjadi kapten. Gimana ceritanya kamu jadi kapten tidak tahu apa yang anak buah kamu perbuat? Woi, jawab! Geratang saya udah masuk belum? Ya, Chef, belum, Chef. Scallop udah jadi, geratang nggak masuk. Sepertinya komunikasi antara Ineke dan Michael mengalami kebuntuan. Dia nggak pakai panel gratis lagi. Kalian mau crash? Mau burn? Mau nyerah? Enggak, Chef. Then listen to me. Satu order skala 4, kenapa bisa keluar 6? Mike! Ya, Chef. Kenapa bisa keluar 6? Berkala, Chef. Berkala satu order itu 4. Ya, Chef. Kamu ada 2 order, harusnya 8 langsung. Kenapa Ya, bisa 6? Nggak ada berkala masa kayak gitu. Ya, Chef. Coco powder, sini. Oi. Coco powder. Tugas kamu bukan itu. Kelihatan keluar. Gue nggak tahu salah gue apa gitu, dia nunjuk-nunjuk muka gue gitu. Ini